Edukasaun rekoñese katak to'o agora manorin sei menus iha ensinu sekundária jerál, liuliu ba dixiplina língua portugeza no desportu. Kestaun ne'e hato'o husi Diretór Nasionál Ensinu Sekundáriu iha Ministériu Edukasaun, Benjamin Gomes da Cruz Fernandes, ba STL iha edifísiu Ministériu Edukasaun, Tersa ne'e. Nia dehan Ministériu Edukasaun rekoñese katak sei menus profesores ba dixiplina portugés ho desportu, no mós iha matéria ezata balun, tanba Ministériu Edukasaun foin daudaun loke hela vaga, maibé portugés ne'e ema mak ladún apply. Ministériu rekoñese katak sei menus profesór iha área portugés ho desportu. No mós iha matéria ezata balun. No ministériu foin daudaun loke hela vaga, maibé portugés ne'e ema mak ladún mai apply. Maibé tinan oin ami sei atu loke no ami to'o tempu ida ami sei bele kompleta hotu profesór sira-ne'e menus. Benjamin mós dehan ministériu nafatin loke vaga ba profesores iha língua portugés, no mós ba dixiplina seluk, ne'ebé to'o ohin loron eskola balun sei menus. Bainhira ema ruma apply vaga hirak ne'e, ministériu bele koloka atu fasilita estudante sira iha prosesu ensinu-aprendizajen. Jacinta Siqueira, STL News.